Intelijénsia artifisiál sei fó ameasa ba média konvensionál no dijitál sira iha Timor-Leste. Diretór Fundasaun Hadomi Timor hateten, foin lalais ne'e nasaun membru ASEAN sira realiza konferénsia internasionál ida ko'alia kona-ba ezisténsia intelijénsia artifisiál, tanba sei fó ameasa ba média konvensionál no dijitál sira. Tanba ne'e Timor-Leste liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál presiza tau atensaun sériu no investe iha abilidade no kapasitasaun ba jornalista sira ho mundu era teknolojia avansadu sira, nune'e jornalista sira iha koñesimentu atu kontrola teknolojia foun iha situasaun difisil nia laran. Iha rai-liur, liuliu iha Malázia hahú inisia ona kona-ba integrasaun servisu AI ninian ba iha média. Ne'ebé ne'e hanesan ameasa ida ba iha média konvensionál sira, média dijitál mós ita haree husi parte, husi nia status menengah mai kraik ne'e fó ameasa ida. Ne'ebé ha'u enkoraja ita-nia Sua Exelénsia Estadu Komunikasaun Sosiál atu halo investimentu sériu, atu bele fokus ba iha oinsá atu bele dezenvolve abilidade rekursu umanu nian liga ba iha teknolojia, liuliu ba AI ninian, para oinsá sira bele utiliza servisu AI sira-ne'e ba iha sira-nia servisu média ninian. Atu bele iha kualidade di'ak liután, i atu bele kompete mós ho média sira iha rai-liur ninian, para ita labele ketinggalan teknolojia. Ida seluk fila fali mak ohin iha diskusaun mós ha'u hatete hela katak husi AI nia prezensa iha rai-liur, hahú ona halo hanesan modelu podcast, uza AI. Ne'ebé ba ita-nian ne'e mós ameasa. Ita sira ne'ebé mak sai host, ita sira ne'ebé mak iha informasaun, ita sei bele lakon espasu. Ita-nia Sekretáriu Estadu mós, ami husu para atu bele fó atensaun másimu ba iha prezensa AI ninian tanba la'ós de'it lori buat vantajen ka pozitivu, maibé mós iha ninia risku lubuk ida, ne'ebé ke ezije ita-nia kapasidade rekursu umanu, husi instituisaun governu ninian, liuliu ligasaun ba média ninian, atu bele kapasita rekursu umanu Timor ninian, média ninian, para depois sira mós iha kapasidade nafatin kontrola, nafatin, saida, akompaña teknolojia ne'e rasik. Ne'ebé la'ós dehan sira-ne'e mai atu bele replace tomak ita-nia servisu. Maibé bele akontese ne'e bainhira ita la iha koñesimentu. Ita la iha koñesimentu, nia mai taka tomak. Mas kuandu ita iha koñesimentu, entaun ita ema mak regula, ita ema mak kria AI. Mas kuandu ita la iha regula, ita la iha kapasidade, hakarak lakohi, ita monótonu de'it, AI mai halo de'it ita-nia servisu, ita mós sesa ona ita-nia servisu. Mas kuandu ita iha abilidade, ita mós oinsá para bele diversifika fali ka servisu AI ninian, ita fahe servisu, AI bele halo ida-ne'e, ha'u bele halo ida-ne'e. Ho prezensa intelijénsia artifisiál ne'e, Diretór Média Independente rekomenda ba governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál no Konsellu Imprensa kria lei hodi regula. Asaun saida mak ba Estadu, ba governu, para atu oinsá bele halo lei ida ba atu regula plataforma dijitál sira, liuliu ba plataforma foun ne'ebé foin mosu. Iha ita-nia leet ita bele enfrenta situasaun sira-ne'e hotu, maibé lakleur mosu ida tan plataforma dijitál intelijénsia audiovizuál nian. Ha'u sente katak ida-ne'e fó duni presaun ka ne'e hanesan la'ós fó presaun, maibé hanesan fó dúvidas boot, bainhira nia prezensa ka nia mai duni iha ita-nia rai, iha Timor, ne'ebé ninia média sira foin dezenvolve an. Maibé ita husu ba governu, liuliu ba Estadu, atu bele halo ona lei, la'ós atu limita, maibé mundu dijitál ne'e la'o maka'as loos, i konforme sira atu tama iha nasaun ne'ebé de'it, maibé ita la limita, maibé halo lei para atu kontrola plataforma dijitál sira, liuliu plataforma intelijénsia sira ne'ebé foin mosu mai. I mós ita husu ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu bele fó kapasitasaun ba jornalista, ba editór sira, atu nune'e fó kapasitasaun ida ho nivel ida, liuhusi formasaun ne'ebé dijitál. Entaun tuir evolusaun média ne'ebé iha. Ho era mundu teknolojia sira ne'ebé mak avansadu, maibé Timor-Leste seidauk iha infraestrutura hodi garante, no mós lei ruma atu regula plataforma dijitál sira. Lamberto da Silva, GMN.